Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga wenyi hpe e jawm n-gun atsam la na matu, ahkaw ahkang lu ga ai majaw mung, grai chyeju shakawn ai hku re. Htang she mang saw da chyeju re chung ngu kai sangoi, ahkanep nyang mang saw da nya zu nya du yi, mang saw da wenyi mungdang ri chen yen yu a shek maw, chyem du ri ngu ngai law sangoi, Luka mungdang adzang 19, azaw 16 maw, 18, chyu shaw ngai law sangoi. Luka mungdang adzang 19, azaw 16 maw, 18. Byuhpung yi hau hkyu ri, tem gyaw nyi shi ri, Yesu ge tsaw law, nyang nu ri dang tu talem te, hau u ri Yesu ge Yerusalem wayan mu ju law nyi, byu yi ge mang saw mungdang, mang saw mungdan ge hko nyang htu law n bye, ga nyang nu chyaw nyi ben, ho yu maw, nyang te zage, shek hpyang talang hkawhkam nu dayup ge, hkawhkam aya ri ye hkan yu law, dem lu a shek re, mung damung hkyaw htu law, gyung asaw law shi ri, nya jwing tatsi yuk ri hkye yu law, dayuk ri shing takyep kyep byi n ge, ngu dem ju law nyi ju shaw, hpaga koi nyi lang ge, ga te. Ngoi lau e, nya da mung byu yi ge nyang ri, ngung bem yamaw he yuk, hkawhkam boi zi, nganu a u, ga lagyaw yi ri, nya htang mu, chang tik nang kai. Hau yuk ge hkawhkam aya ri, hkan yu law, dem ju lu bye. Hau yuk ge hkaw za nyang anu byi hkaw da jwing ri, jwing yi ri, amyit, amyat, hkayaw, hkamyaw yaw bye la ga, myi nau yamaw ri ge ga amyang byi, duzu chang shi dayuk ju re n ge, asang e, nang byi hkare da shingkyep yaw n ge, amyat datsi kyep yu shaw, shaw bye ga re te. Nyang te zari, shep su e, nang ge jwing gi dayuk ngoi, nge da mu mu, dung mai yamaw nang ri, wu zang datsi wu mu, wet na nga ga de. Au yu n da jwing e, ju re law sara e, nang byi hkaw da shingkyep yaw, amyit n kyep yu yu bye ga re de. Hkawhkam hpaw ge, nang ri e, wu zang n wu ri, wep hkang na nga ga de. Jwing ku yuk e ju re law asang e, nang byi hkare da shingkyep hikjaw, hikjaw shi, hau shing ri ngu hpaje mu kuk law, nyem taw, asang ge gye htai su ngoi yamaw, ngu ge, gye gyuk na, nang ge, nanyang asang da zari, lung shem yu law, nang nyang ashaw jang maw, lung shap yu ga re de. Nyang ge, nyang re te zage, ahkying da jwing gang, nanya noi maw htu dang yaw, nang re dang hpye a, ngu ge gye htai su ngoi yamaw, asang, aseng zari, shem yu se, zi e, ashaw, ashaw jang mu, lung shap yu zari e, nang se, ngu byi da ngu ri, ngu dem law yu maw, ani yaw amyit ngu waw zi se law, ching n ge, ngu chyi mu, aye kai taw la ga de, hau htang, hau jaw yu mu, yep jaw maw ri, nyang ge, nya jang mu, shingkyep ri yu law, shingkyep datsi yu su ri, byi pyan ge ga de. Ngoi shaw lau, byu yi ge nyang ri te, sara e, hau yuk jang mu, shing datsi kyep jaw bye ga de. Nyang ge, nanu ri ngu te zi ge, ယောကျော်ဆူရီ၊ ဆော့လုံပြည်က စောကျိန်ဆူကျမ်းမော့ကေ စွိုက်လွိုက်ယူရှိယ ဟောက်ထော့မော့ ကတူငိုဝက်ခမ်းချိုရီ အနောက်ခမ်းမော့ ငါးကဝိုကျမ်ရီ ဟိန်မော့ရှူလော့လော့ ငါးရှိတ်မော့ဆိုက် ချိုပြန်ကေကတေ Heda chyem du re, ahkanet nyang Mangsawda mungdang wenyi hkye re, chem yen yu law ben shang, yem wo atsam yaw, byi che nyi shang, dang balen yaw, yem yu law ben shang, Mangsu ge chang su byu yi re, hpaing taw da ahkying maw, byu dayu yaw dayu, yem wo atsam, byi taw zi, adu gu ngoi da, n zi re, sang she, yaw myang yu zi ngoi, ching majaw la ga nya hkanyi, dayu yaw dayu, mu zu jik zu, zi law myi sui hkyaw, adu gaw nyi da, ngoi shaw law we, Mangsu ge, chang su byu yi re, byi taw da, yem wo atsam ge, aja ja, nyang yaw ung da, nyang yaw wung da, chyeju re, Mangsu byi taw da zi re, he mungdang yaw, law myang nyi zi ngoi. Yesu Hkristu re hkyoi yu, asang n lim jung nyi maw dangai ge, nya da yem wo atsam re, yaw yu da wenyi chyung shuk re, yaw hkan yu a zi ngoi, sang she yen byi kai nau zi ngoi. Mangsu ge byu chang su re, hpaing hkyaw ge, nyang yaw, chaw tu nyi a shik re, ngoi da. Hok su nang akoi lang, nyang ge, nyang da, chaw tu hkyaw maw nang re, danyi bingyi re, tara dang hpyek da hkyaw nang shau hkan yu a zi ngoi. Luka mungdang 19, 18 maw, 48 maw, tei taw zi re, yu re ngoi na ge, Yesu tei taw da zi hkyaw law myang zi ngoi. Nya da chang zu yi, nyang mu, nya da mungdang gyaw law ge, chang tem gyaw law ge, Yesu Hkristu da htang chang nya da sape yi e, dangai bang re, he da dang du yaw, tei taw zi re law myang zi ngoi. Hkawhkam dayu ge, nya da jwing yi re hke law ge, shing da kyep kyep re, byi taw hkaw law ge, mu zi ge, amyit yu shaw, mu zi nyi hku, nyi ge ga, Mangsu ge, Yesu hkawhkam hpu ge, Yesu byeng taw hkaw da zi re te nyi zi ngoi. Hau htaw mu za ga, asang Yesu ge, Yerihko wu mu mu, Zake yaw shau gaw law, Yerusalem wu hkyu ye law da, ahkying a yaw ngoi zi re, law myang nyi zi ngoi. Mangsu hkyaw daja ja koi lu wa lang, chang su byu yi da adang mu, wenyi hkyaw re, Mangsu ge, law chaw tu byi da ahkyu again re, chye mungdang mu, law myang nyi zi ngoi. Myihtoi Elia re, mauhkung hkyaw hke yu, shau wa da, ahkying a yaw ju law da u re, myihtoi zing yi re, dangai bang, he da ahkyu again, naw maw, se nyi ben da, wenyi hkyaw re, yaw yu nyi ben da. Hau su yu maw ge, hau pyai hau hkying a yaw re, yu kai u re, Yesu nyi hkaw da jaw yu chang ge, Roma gyahpung yi, wep hkang da, jaw yu ngoi, ahkying a yaw ngoi. Hau su yu maw, hkawhkam boi a shik maw, nya nu nyang ge nyang, wu mu da wu maw da, saying dayu, zau dayu, hkawhkam, lam mying hkyaw ge aya hkam, hkawhkam, bayin hkam dayu boi shik maw ge, Roma up hkang nyi da, zau mu zau yi, hkawhkam yi bang re, hkau-wit chyung shuk, byi lang she, e da, ahkaw ahkang re yaw yu da zi, law myang nyi zi ngoi. Mau dalem maw, yaw wep hkang a shik maw ge, yau gyeng, hau lang ge, hau da aya re, yu a shik maw, nya nu ge, hkau-wit chyung shuk, soing pyi, nyeng pyi, cha nye da, n da zare, chyum dang mami puk mu, ngai yu ri heda hkyo re lawm yang nye sa ngoi. Osu maw Yesu Hkristu ge, heda mami dang tu yaw nya chang zo yi re, tek nau sa ngoi. Heda hkawhkam nu ga zage, mang saw da gawng hte, nya da jweng zayi ga zane ge, nya da htang chang, mang saw da mungdang re, chang pyeng nga, chang su byu yi re, tek taw da mungdang da le ngoi, n da zare, tek yen byi nau sa ngoi. Osu maw heda nya da, Yesu Hkristu myi yung law tek da hkyo ge, nambat da le mu ge. Ahkangyi mau mi htaw mu age da nat Satan re, hkai htu pyan ma, shek maw ngoi. Nambat uk lem ge, nu hpyu aja ja maw, yaw loi byeng lu wa, yaw ge nang lu wa da, lalen lahkau yi ngoi. Nambat sen leng ge, mang saw da mungdan hkyo re, tek kyu wa, sakse hkan ma shek maw, ngoi da. Nambat myi lem ge, byamung byamai hkyo maw, yem kai chang zi pyeng nga shek maw ngoi. Heda ahkyu myi hkyu re, law zi myuk re she, ngwi bu lu dang, ga ze, kabu gara ga da za, sasana mu zang da lem, law ju byeng da hkyo ri, Yesu Hkristu ge heda dang tu yaw, nya da chang zo yi ri, tek kyaw taw da mungdang da lem ngoi ni da. Osu maw asang Yesu ge, mauhkung yaw myit jang dang ai ring yang, yaw wep hkang su ngoi ni da. Mahte azang 16, azaw 18 mu, heda mungdang re tek kyaw taw zang ngoi. Nga htang chang byu yi dang ai bang ge, chyeju chyung shuk aja ja re, yaw yu bang ngoi ya ze ngoi. Nya da htang mu, achang bang ge, hau da chyeju re, ayaw yu a bang ngoi ni, ga da ze re, heda mungdang yaw, yen byi kai nau zang ngoi. Chyeju chyung shuk da hkyu re, mang su ge, mang saw da mungdang, htang chep taw ze yaw, du da. Nyang English myang ge promise ga la. Nya da mang su yaw dang htang chep taw da dang mu. Heda chyeju aja ja, yaw yu da mu zo hkyu mu, ngoi ni da. Hau su yu mu, nya jwing ngoi da, chang shi yu ge, ju re yaw, nya da hkawhkam re, asang nang byi taw hkaw da, shing kyep maw, datsi kyep ju shaw, mu zi taw bye, su ga, re te ap zang ngoi. Nambat uk lem da yu e, dem ju re law ge, asang nang byi hkaw da shing da kyep maw, n kyep ju shaw, amyet yaw law, mu zi taw bye ga, asang re re te kyaw zang ngoi. Hau uk yu re, chang shi da yu re ge, ngoi bye nang ge, ge da jwing, ngoi da, mu zu mu, nge da mu zu mu e nang, len lu yaw, dung mai ze yaw, lu hkang ya maw, nang ne, wo dat se wo maw, wet hkang nang da, zau, hkawhkam, boi na nga. Nambat uk len re da yu re e, nang re wo n len maw, wet hkang nang da, zau ladai, hkawhkam, koi na nga. Heda hkyu re, byi da. Hau su maw ahkying yang chang su byu yi, mang su byi taw da chyeju chyung shuk jem re, ase gyaw yu, ngoi lang ge, ahkying da su, boi lu wa zang ngoi. Mang su byi taw da chyeju chyung shuk, ahkyu again hkyu re, nyang, mang su da mungdang yaw, mang su byi taw da, wenyi sazu yaw nyang za se gyaw yu shaw, nya da mungdang re, chang pyeng ni bang, boi ni ben sha bya da. Mang su da chyeju, asang da chyeju da ja ja chyung shuk re, hpau atep su ngoi lang ge, nya da, chyeju yem saw yem u ga ze, nyada adang mung, ju gyaw lu ze angoi. Osu maw, mangso re hpau myang cha da su ngoi ngi da la, mangso ge nyang re hpau myang cha da su ngoi, nyada dang re atam gyaw bang shek re, tara dang hpye da bangyi ju lu ze ngoi. Hkawsu yu maw, yabaw baw bang abui shaw, mangso re nyada lem jeng lem hkau hkyaw maw, mangso yaw dage nye yet sha, yen bye kai nau ze ngoi. Mangso nyang nu re bye taw da, yem u atsam re, mangso shek re, ase hti yung ngoi ngi rage, nyada law mu, nyada law mu, jaw da zi yu re, dem yu law ze, shau wa ze, ngoi da. Osu yu maw, nyang ne mangso bye taw bye da, chyeju chyung shuk, atsam, aja ja re, nyada law maw, ayu pyan ma shik maw, katu sabi re, abyi pyan shik maw, ge nyang yau gying ngi da n ze re, yen bye kai nau ze ngoi. Osu yu maw ge, mangso bye taw da yem u yem saw yaw, chyeju chyung shuk re, mangso shek re, myi htu shaw, amyat yu shaw, tsaw zeu nyi ai shek maw, nyang htang su byu yi, nyang lem jeng da Hkristan hpung byu yi da, yaweng zeng nyang da leng ngoi nyi da. Osu yu maw, ahkying dang htang sai nau da hkyaw ge, nyada mungdai, nyada bamyu, nyada lalen lahkau, nyang tu nyang, mangso bye taw da chyeju yem u atsam yaw, gyi shing shaw, je nge mungdan gyi shing shaw, dayaw dayuk, nyi da jaw yaw maw, myi seng da hkyaw yaw, zu nyi da muzu jikzu yaw, mangso bye da yem u atsam yaw, je nge gyi lam shaw, amyat yu shaw, chen yem kai nyi ben sha, hkulang, mangso ge, nyada dang mu, nuk shi nuk duk law, nya, mauhkung htaw mu nyang, nuk shi nuk duk nyi yang de, nya myit jang htaw mu, nyang lim jeng lim hkau, nyang chang pyung nyi da, chyeju chyung shuk yaw, mangso e nyada dang mu, nuk shi nuk duk da, chyeju re jep byeng law nang ze ngoi. Hkulang ge, nya nu, gyi shing da bamyu, gyi shing da mungdai re, yaw wing yaw wu wa da chyeju chyung shuk nyang dang ai bang, yaw yu ze ngoi, ahkanet, mangso bye taw da yem u atsam yaw, shik hkyaw, byi hkye nyi sha n da, mungdang dang ulen yaw, dang sai yen bye kai nau ze ngoi. Mungdang re teng gyaw da, chyik dat myi hpu yi dang ai bang re, ge chyeju gyi bye, mangso shamai chyeju byi kaja, dang sai kai aw.